Gath Puffin Produce ei ffurfio yn ôl yn 1995, ac yn hyn roedd yn cael ei adnabod fel y Pembrokeshire Potato Marketing Group, y tyfwyr, sef ein cynhyrchwyr sydd yn dal i berchen ar Puffin. Mae'r cwmni wedi tyfu'n sylweddol dros y blynyddoedd diwethaf o ran cyfran y farched llysiau yng Nghymru o ran sales. Heddiw mae 140 o staff gyda ni. Mae hwn wedi cynyddu o 50 o 5 mlynedd yn ôl. Tatw yw ein brif cynnyrch, ond ni hefyd yn cynnig amrywiaeth y llysiau, er enghraifft, blod bresych, cenyn, shibwns, bresych, ac mae'r hyn ar gael yn llawer o'r archfarchnadoedd mawr yng Nghymru, er enghraifft Tesco's, Morrison, Sainsbury's, Asda. Trwy cymorth Llywodraeth Cymru a trwy roi pwyslais mawr ar ein brand Blas y Tir, rydym wedi gallu profi i'r archfarchnadoedd bod cwsmeriad yng Nghymru yn rhoi gwerth mawr ar gallu prynu produce Cymraeg lleol. Rydym wedi gallu buddsoddi yn kit a offer newydd yn y ffactri sy'n golygu ni gallu cyflenwi gofynion yr archfarchnadoedd yn rhwyddach ac yn gyflymach. Mae'n tefyd wedi helpu ni trwy wneud cais am status PGI nôl yn 2013. A mae'r dynodiad daearyddol arbennig yma wedi bod o werth i ni o ran marchnata a rhoi stamp i'n cynnyrch tatw newydd Sir Benfro. Ar hyn o bryd, rydym yn edrych mewn i'r sector o cynnyrch wedi ei rhagbaratoi, a'r pwynt o hwn yw i trial hybu bobl ifanc i byta llysiau. Am y dyfodol, blaenoriaeth Puffin Produce yw wneud yn siŵr bod llysiau Cymraeg, Blas y Tir, ar plat bob tŷ yng Nghymru.